tomno cik a mate kicing ding. Tua camp pai pawlkhat in zong a khin ding, ang pai nai lote ding mate. Thalak nang. Ka teci pan mah Lai Siangtho khat sim nuam ing. Bang Lai Siangtho hiam cih leh Salan mate, Late 107, a neu 20na sungah bang gen hiam cih leh, a Kawl lai-a pen bang gen hiam cih leh, နှုတ်ကပတ်တော်ကို လွှတ်သဖြင့် သူတို့အနာကို ငြိမ်းစေ၍ ဖျက်ဆီးခြင်းအရာထဲက နုတ်ယူတော်မူ၏။ Pasian in a thu vaikhak a ci, tua panin damna pia hi ci mate. Manglai sungah, He sent his word and healed them ci mate. Amah i kammal ama thu vaikhak a Pasian in damsak hi ci a. Tua ahih ciang ken tuni ka teci pan ding pen Pasian damsakna thu khat hi. Amen. Tua mah bang ci hiam cih leh, ei khat veivei ciang tapidawte mate, i kingaihsut khak ding bang cih leh, Pasian in damsak lo ahih cianga Pasian pen damna Pasian hi kei ci kingaihsun thei e. Pasian hong damsak, damsak lo thupi masa lo e. I up ding a bang hiam cih leh Pasian in damsak den ci pen i up ding mate. Tua kisam e. Pawlkhat in natna tuamtuam ngan, kei dam lo ka ciang Pasian pen mate, damna Pasian hi kei, ka innkuan sungah tua zah, tua sia ka uh ciang Pasian pen mate, thupha pia Pasian hi kei ci a kingaihsun kha thei e. Na innkuan sungah na tuahna, ei personal kei ngiat i ka nuntakna sungah Pasian hoihna ka muh loh hang Pasian pen a hoih den hi. Amen. Ang pen Pasian in a hoihna khat musak mate. Bang hiam cih leh, ka neu lai kimawl hat. Kimawl hat in suk diang to diang in, a sang pan ka dianna ka tuaksukna pan ka khe hong na e. Hong nan bang hiam cih leh, hong nan tua ciang dam ci ziau ni mah, a tomno a. Hong nan dam. A pan bang hoih lo piang hiam cih leh, ka khe pen kithei lo. Hong nan dam ahih ciang ken zong bang ci ding a tua ta awlmawh khol lo e. Ahih hang ding leng pen bang ci hiam cih leh ka khe hih ka taklam pen themcik tom e. Tua pen kum tampi khit ciang ka theih pan ahi maw. Ka nu na lam siauh dan ahih kei na ding dan man kei vong ding sin ci e. Ka ding a le na i takpi ka khe pen nop lo kei. Bang cih leh ka taklam themcik tom zaw e. Lenbat lang. Mate. Tom zaw tua ciang bang hang le, a hang bel na hi nawn lo ciang awlmawh lo e. Tua ciang Pasian pen damna Pasian hi neu a pe pan za. Ahih hang dam ding zong awlmawh lo bang cih leh na nawn lo ahih cianga. Ahih hang pen bang ang nong kaisak thei hiam cih leh, hih dan khawng man kizai ding ding leng mate. Hih dan khawng kisai sak nawn pen lem lo ciang i kal hih cih kul pian e. Hih cih pian e. Tua dan hih kul dan pian. Ahih hang pen tun dam ta ciang bang ci en ve. Mate. Ut dan a kiding thei ta. Amen. Hih pen bang nitak ang dang hiam cih leh, crusade nitak a mate. Crusade na kei keyboard tum, bang ci ding a, gen pak leng kei tua dan a sei dei diang kei cih dan hi khol lo e. Amah ka lungsim sungah hong om kei cianga, lam kei leng piang ken den ci, lam kei e, lam ken tua cianga ding hi cih zel. Ka khe dam ding lam zong ken lamen lo e. Dingin ahih hang kai cih ka su a le mate, ka khe pen hong kikim e. Amen. Tua ciang i nuntakna bang hiam cih leh, khatvei ciang i nuntakna i tuahsiatna pawlkhat pen i awlmawh lo hang mate, ei a ding nopmawh lo khawng i sak hang, ahih hang Pasian in pen tua pen na thei gige mate. Hih ka khe pen kia nopmawh lo, ahih hang pen nopmawh lo ka cih ciang na lo. Ahih hang pen a nopmawhna khat a man khawng kizaih leng kistyle khol lo. Ci nang Pasian in mate hong damsak veve. Siang leng hih dan khe dam, khe tom khe sau kik cih pen bang ci dia, takpi tua hi mai, khe tom a khe sau kik hi ziau. A kithei lo bek hin maw. Tua in bang ci hiam cih leh, i tapidaw pawlpi khawng a pen hih dan pen Pasian in damsak nuam lua e. Amen. Pawlkhat bang ci hiam cih leh, ken zong research in ki mipilten bang ci a leitung a ci, 30% bang khe langkhat a kitheih lo hang themtom hi ci e. Tua zong na kiup kei na kisit kik leu cin mate. Ding sitset leu cin. A nop lohna khat mah langtom hi thei. Tua ciangah research sungah 30, mi 100 pan 30 pen a khe langtom hi ci e. Amen. Tua ciang leitung a dam ding a dang tampi kisam lai ding mate. Tua ciang Topa tung lungdam mate. I nuntakna Pasian in hong damsak lo hang, tua thupi masa kei, Pasian pen hong damsak pa hi ci i up den ding tua thupi zaw hi. Amen. Tua Pasian teci panna thupha om ta hen.